Žena i čerka te gledaju, ne budi konj, zadruga Roštar prema Janjušu, a ne li je teška baraba, nekadašnji zadrugar Miki Đuričić uvek je važio za sjajnog komentatora kad su u pitanju dešavanja u Šimanovcima, kao i o akteriji celokupnog reality programa, što s polja što u beloj kući. Ovaj put Pčelar iz Kupinova bio je gost TikTok live koji je držao kontroverzni bivši voditelj Pinka, Osman Karić. Tom prilikom osvrnuo se na odnos dvoje takmičara, Marka Janjuševića Janjuša i Aneli Ahmić. Ne znam šta da kažem za Janjuša. Katastrofa, nemam ništa protiv, ali zaljubi se u neku poštenu, u neko normalno čeljade, ne u barabu. Jesi li toliki konj, rekao je Miki, Aneli je baraba. Pitao je Osman, to je baraba teška bre, Kija i Dejan su bili interesantne osobe, a prevarili su ih partneri. Ova, sem stanije koju je otela muža, nema ništa. Koga bre bolika zvezdica, rac? Jesi li pokazala da si ljudina, jesmo li podelili parče hleba? Ne brate, samo ti je stanija otela muža, a i to je pitanje da li je to tako kao što ona priča. Čulo sam da nije sve baš tako kako ona kaže, odgovorio je Đuričić, a i sestra joj je bila u realitiju. Nadovezao se Karić, otkad sam se oženio nisam izašao ni jednom sa drugarima. Nešto ne smem, nego lepše mi sa ženom i decom kod kuće. Zbog deteta moraš da se suzdržiš, nisi toliki konj. Ako već kažeš da detetu smeta, nemoj to i ta njegova žena je dostojanstvena, nikad se nije prikazivala. I da igra reality Janjuš, igra loše. To ti gledaju žena i čerka, ne budi konjec završio je Miki. Za najnovije vesti kliknite zvon slajik like i subscribe.